Halleluiah. Masa in ah tuni ei Kham Khua Suan tate Malaysia om teng Pasian in ah hong ompih in ah tuni 2012 khawmpite hong pansak kik, hong khawmsak kik biak Pasian in phat masa hang. In ah tuni election ah kei President hu ding nong piak uh pen zong kilamet het kei in ah, zong kilawm het kei in ki-um ing. Ahi zongin ah bang hiam cih leh i biak Pasian tawh kalsuan khawm ding hiam? Halleluiah. I sepna khat peuhpeuh ah Pasian dong masa in ah a nungta upna tawh i kalsuan nak leh Pasian in ah i min, i khua min, i kipolak ngam lohna teng Topa'n hong tawisang ding hi. Halleluiah. In mailam ah makai i vekpi mai na, nidang ma se tampi a gen in ah, meeting khat ahi zongin, sep ding bawl ding khat ahi zongin ah, a om ciangin ah i vekpi man sem leng gualzawhna hong pan ding hi ci. Tua ken hong pulak ing ei. Lungdam ei leh.